Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhia leej txhia tus, lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus kho peb zaj video uas peb yuav tso saum YouTube, nws muaj kab ntawv ntsuab ntsuab nyob rau saum toj. Yog peb tsis paub kho, peb yuav tsis paub mus rau qhov twg kho. Yog peb paub, nws kuj zoo zoo yim rau peb xwb. Yog peb leej twg twb paub lawm, ho siab ntev zam lub txim rau kuv thiab. Yog leej twg tsis tau paub xav paub txog ua kab ntawv ntsuab nyob rau saum, peb yuav ua hab stop los nrog kuv koom thiab kuv kawm ua ke, peb thiaj yuav mus kho zoo yim xwb. Yog peb saib dua kuv zaj video no, peb mus txog hauv peb tshooj YouTube. Thaum peb mus txog hauv peb tshooj YouTube, peb mus rau peb tus kênh, peb mus rau hauv peb lub kênh kuam npam. Kuv yuav tso ib zaj video ua ntej rau peb saib. Thaum peb tso zaj video, nws yuav tshwm kab ntawv ntsuab nyob rau saum toj. Muaj ntau leej ntau tus kuj sau ntawv rau kuv hais tias kom kuv qhia rau peb sawv daws kom tau paub txog lub ua kab ntawv ntsuab ntsuab xws li kab ntawv ntsuab nyob rau saum toj no. Kab ntawv ntsuab saum no yog peb paub nws zoo yim kho. Kab ntawv ntsuab thaum peb kho peb mus saib zaj video thiaj tshwm xwb, ho yog nyob rau tom no lossis zaj video peb tsis tau saib yeej tsis muaj, nws tsis muaj lub ntxiab lug peb teeb. Qhia lub KineMaster twg zoo siv xws li lub kab ntawv dub dub ntawm no xwb. Qhia lub KineMaster twg zoo siv dua muaj ntau yam tswb na. Yog peb siv saum toj no nws zoo yim rau peb na. Kuv yuav tso zaj video ntawm no, nws tsis muaj, kuv yuav qhia rau peb mus kho hab stop. Kab ntawv ntsuab ntawd nws lub npe hais tias hab stop xwb. Ntawm no tsis muaj, thaum tawm zaj video peb xav siv kom muaj ib kab ntawv nyob rau saum no peb teeb, peb yuav tsum tau mus hauv peb tus kênh lossis peb cov video, peb mus lub video. Thaum mus txog lub video lawm peb mus rau peb teev lossis tim lub koj kom no, peb nias kiag rau ntawm no peb xav, peb mus rau lub tseem xwm. Lub tseem xwm ntawm no thiaj yuav kho tau. Yog tias peb tsis mus lub tseem xwm ntawm no, peb mus rau lub studio ntawm no, lub ntawm no kuj kho, lub no na. Mus rau tim no peb mus lub tseem xwm. Thaum peb mus rau lub tseem xwm peb mus rau lub feem moo tam xwb, mus rau lub feem moo tam. Lub feem moo tam thiaj li yuav kho tau. Feem moo tam nyob rau ntawm peb teeb, txawm yog peb yuav tso nyob saum toj, nyob hauv plawv, nyob rau pes luag kuj tau, kuv ho tso nyob nram qab. Thaum kws peb yuav pib ua kab ntawv ntsuab hab stop, mas peb yuav tsum tau mus tim no, nyob ntawm peb kho peb xab peb lub xov tooj yuav siv li cas. Peb nias kiag li no. Peb mus rau lub thaj, lub thaj lub no na. Peb mus rau lub thaj lawm, peb yuav xav lub npe. Kuv qhia rau peb hais tias peb xav lub npe peb tsis txhob xav lwm yam lub npe txawv, xws li peb zaj video ntawd nws mus tso zaj video lub ntxiab lug li cas peb xav li ntawd. Xws li kuv yuav xav tias yog kuv tshooj YouTube Yeeb Yaj Duab li no. Yeeb Yaj Duab yog peb muab kuam li no yeej tsis tau na. Peb yuav tsum muab xib tib ua ke li no thiaj yuav ua tau. Yeeb Yaj Duab, kuv xav li no. Thaum kws peb yuav rov qab ua ib lub ntxiab lug ntxiv, peb rov qab mus rau lub thaj ntxiv. Thaum no tau ib lub lawm, peb yuav rov qab ruab dua. Kuv zaj video yog nco niam txiv kev hlub, mas peb xav tias nkauj ntxeeg lossis nco niam txiv kev hlub nyob ntawm peb xav. Peb tsis txhob xav tias movie, zaj video ntawd tsis yog mus rau movie, Peb xa mov vim lossis koom tes thov sib pab, peb xa li no, peb txhooj YouTube ntawd yuav raug xis pas. Peb xa raws li peb zaj video xwb, peb tsis txhob xa lwm yam ntxiv. Xws li kuv xa li no, xis tab peb tsuas ua rau peb lub xwb, piv txwv li no, peb rov qab lub thib peb lawm. Peb ua tso peb lub xwb, lub thib ib, thib ob, lub thib peb, peb xa li no xwb. Li no ces kuj tau lawm. Yog peb xa ntau dhau yeej tsis tau ne, tau peb lub xwb. Xws li peb tsis nyiam, peb nyiam li no. Yeeb yaj duab nkauj ntseeg peb xa tsuav li no. Peb tsis ua tas xis tab, peb tsuav li no kuj tau. Kuv yuav lw rau peb saib kuv kho puas tau na. Thaum no tau kuv rov qab, kuv mam rau dua. Yeeb yaj duab. Thaum no kuv mus rau hauv kuv zaj video kws kuv kho saib nws yuav puas tau. Tau lawm na, yooj yim rau peb xwb. Nyob ntawm no hais tias yeeb yaj duab nkauj ntseeg. Yog peb tsis kho li no, peb mus kho nyob rau studio ntawm lub YouTube no. Thaum peb mus txog lub YouTube lawm, studio peb mus xav peb zaj video peb yuav kho xws li cov video nyob ntawm no. Thaum peb mus hauv peb zaj video peb mus li no, peb mus rau tus tswj mem nyob rau saum toj no. Tus tswj mem nyob saum toj thiaj kho tau. Txog ntawm no peb xo nyob ntawm no, qhov ntawm no xwb. Kuv yuav xo li no, yeeb yaj duab kuv nias ib tug tha. Kuv xo hais tias nkauj ntseeg. Li no tau lawm na. Yog tias peb muab xo li no, peb muab kuas li no na, li no yeej tsis tau na. Kuv xo ib lub ntxiv rau peb saib ne, kuv xo tias Hmoob. Li no peb saib puas tau na. Peb rov qab peb mus lub liu lawm. Thaum no peb mus saib, yog peb kuas li no lawm, yeej yuav tsis tau na. Yeeb yaj duab. Nws tawm li no xwb, lub yog peb kuas lossis peb tsis sib ti, nws tsuas tawm cov no xwb, lub hu Hmoob ntawd nws tsis tawm lawm. Yog peb tsis kho tau peb rov qab mus rau hauv no peb kho tau, kuv mus rau lub studio xwb. Peb xov rau peb lub tha xwb, peb mus rau hauv no. Lub ntawm no thiab lub Hmoob no tsis tawm na, yog peb txhob kuas li no tawm, yog peb nias li no yeej tsis tawm. Peb tsuas ntxiv ib lub tha, tsuas pub rau peb xwm peb lub tha xwb. Xws li no, peb xov ib lub ntsiab lus nyob rau tod. Yeeb yaj duab nkauj ntseeg, Hmoob nkauj ntseeg xov li no hais tias niam txiv, los kuv xov tias kev hlub. Li no xwb. Thaum no peb mus rau hauv tshooj YouTube, peb mus saib. Nws yuav tawm peb lub ntawm no, hab tav peb lub lawm. Nws tsuas pub peb ua rau peb lub xwb, peb ua tsis tau mus rau plaub lub na. Lossis peb tsis ua peb lub, ob lub, ib lub, ib lub kuj tau. Yog tias peb ua ntsiab lus li no, yeeb yaj duab nkauj ntseeg kev hlub, nws muaj nws ib lub ntsiab lus mas peb ua rau peb lub hab tav, ib, ob, peb lub hab tav. Yog tias peb ua tub lub tsuas yeej hais tias nkauj ntseeg ntxo niam kev hlub mas peb xav li no, peb ua tub lub hab tav tom no kuj tau, peb ua tub lub tom no, peb xav tub lub npe hais tias Nkauj Ntxawg Ntxo niam kev hlub thoob plaws tod peb yuav tuaj hlub hab tav, tiam sis peb yuav ntxiab lug nto peb xav li no nyob ntawm peb nyiam xwb.